Ba re e ne e re e le sekgulumi a tsamaya le bahlanka ba hae a ilo nyala hatakalasi. Itse ha ba fihla lehlakeng le lengata ba se ke ba fumana tsela, ba nyolosa, ba theosa ho fihlela ba phirimelwa, ba robala hona moo. Itse ho sasane a kgahlana le lebudi, la re ho sekgulumi, ke le betlele tsela. Sekgulumi a lumela, la he betla ba feta. Lebudi la bitsa sekgulumi, la mo nea nyoko, la mo fasa yona molaleng, la re o mamele se bolelwang ke nyoko ena. Wena ke a o qenehela, o ile wa etsa hantle, wa se ke wa bolaya bana ba ka. Ba bang ba bangata ha ba feta mona ba kenya dikgomo fela di hate bana ba ka. Ba bang ba bile ba shwele, empa wena o ile wa etsa molemo. Jwale sekgulumi a tsamaya, ba fihla hatakalasi motshehare wa mantsibuwa. A nyala ka ha e ne e se e le bosiu, ba robala moo. Yaba bosiu tau ya tla, nyoko ya re ho sekgulumi, tsoha tau ya tla, tsosa bahlanka ba hao le hlwelle dibalakeng. Ba hlwella, tau ya kena ya fumana ho se motho. Ya tswa ya botsa mma yona ya re, baeti ba kae? Ha bayo. Yaba mma yona hore ba ka tlung. Ha bayo, ke batlile hohle ke hlotswe. Ya boela ya batla ho fihlela bosiu boesa, e sa bone le ya mong, ya nto tsamaya. Kala ho sasane sekgulumi a tswela naheng ho ya alosa. Ha le naheng a phunya matekwane, a nto tsuba. Ha qeta ho tsuba, yaba o ya ithoka. Tau ya mutlwa ya tla. Yaba nyoko e bolella sekgulumi e re, tau ke eo e tla. Ya hlaya tau e kubeleditse marwele. Nyoko ya re ho sekgulumi, mathela pholong yane. A mathela pholong eno, ya re ha a fihla ho yona, ya re e potapote. Yaba ba potipotisana le tau. Yaba ba potipotisana le tau, ba potipotisana kgomo le tau, ho fihlelletse nyoko e re, jwale tswa tlasa pholo o hlabe tau. Yaba sekgulumi o hlaba tau mohlabetsaneng, ya nto shwa. Yaba o rusa o leba hae. Ha fihla hae a kena a santse a ithoka ke thabo. A fihla a bolella bahlanka ba hae hore tau yane e neng e ba phaladisa le masiu o e bolaile. Monga yona a tlala ka kgalefo le maswabi, a ba alla ka ha e ne le ngwana yona, mme tau ena yaba e shwele. Yaba ke tshomo ka mathetho.